Acḥal yelha asma temlil tasa d way turu. Ala beɛda mi ara temlil teqbaylit s iselsa-agi neɣ s llebsa n Leqbayel akked weẓref neɣ lfeṭṭa. Icebḥen tullas-nneɣ, icebḥen tqendyar n Leqbayel, icebḥen tqendyar akka s izamulen n Leqbayel, i tecbeḥ lfeṭṭa-nneɣ neɣ aẓref-nneɣ. Terna-yas-d ccbaḥa aseggas iɛeddan Nna Ḥuriya. Ad fell-as talwit, tecbeḥ-aɣ-d tagnit akka n tɛacurt. Ay acek-it mi d-teqqim akka yid-nteɣ, am akken d-tedda akked tefrax-agi, myal yiwet s wazal-is. Tiwaqurin ttwassnent akka s iselsa-agi n Leqbayel. Nna Ḥuriya daɣen tettwassen akka s tezlatin-is ḥlawen, teǧǧa-d amkan-is yefreɣ, meɛna ɣas teǧǧa-yaɣ, teǧǧa-d ass-agi Nna Ḥuriya, ad tt-id-nettadder ḥala s wayen lɛali. Tiɣimit-nni i d-teqqim akken yid-nteɣ, acḥal teswa. Texdem-d akkagi le mouvement, ferḥent akk i tlawin, tesmektay-aɣ-d akka s leɛwayed, llant tezlatin akka n uqeṣṣer, am yir jwaj, am daɣen timɣarin, tettawi-tent-id akka s uqeṣṣer, meɛna sɛant azal d ameqqran. Nessawaḍ-as ṛṛeḥma i Nna Ḥuriya. Ɣas teǧǧa-yaɣ, nniɣ-d teǧǧa-d isem-is ass-agi, ad t-id-nettadder, kra n tin i tt-ixulḍen, mazal ad tettadder isem-is, ɣas ur tt-xulḍen ara yimdanen, tekcem ixxamen-nsen, ama s ccna, ama s wawal lɛali, ad fell-as talwit d ṛṛaḥa d ṛṛaḥa.